Hello, why does this seem tilted? Oh my god, it really feels like it's tilted the wrong way. Anyway, whatever. Hello, I wanted to watch this. I didn't realize this came out today, but I've just finished doing the cats, sorting them out, like putting them away, whatever. And now I can watch this. So I am actually wearing a bit of makeup today, and I've like done my lips. But that's because I'm trying to I used a face mask the day before yesterday and yesterday, and I've been trying to like use more of my, I guess, skincare stuff. Like I don't think my face has ever been like, bad in terms of like how it is. Like obviously when you're a teenager you have like more spots and stuff. I don't think I've had as many. Like I just got this one here for some reason. I don't know why, but I think my face is like I've been using, like moisturizer. I've been trying to use more stuff that I have, because I realized like a lot of it is going out of date soon, and some of it is like just like sat there. I wanted to start using stuff. And also like I've been trying to fix my under eye stuff, because like it's always like a black, I've got like a black and green like thing. I think the green part is actually my vein, because I think my veins are literally right at the, like it literally everywhere around on me, like my veins like stand out so much. I don't know why, but they really do. Like even like on my chest, like in just random areas, there's just like veins everywhere. I don't know why. Like I'm telling you, like I actually have no idea why they're so like prominent. Like you can just see them everywhere, like, you know what I mean? Like I don't know why they just stand out so much for some reason. Like I literally have no idea why they do, but they just do. So yeah, I just kind of wanted to like, fix my under eye stuff. I don't really know if there's something you can use, but like I couldn't find anything in my stuff that you can use to like stop that. So I just started using like the moisturizer stuff that I have, which it doesn't tell me a date on that, so I don't really know if that's out of date either. But I mean, my face is alright so far, and I've used it for 2 days, so, well, 3 days, so I think it's alright. I don't know. I did also write my own thing on my like desk thing. Like I wrote the things that I have. I wrote like a list of, so there's like the moisturizer, there's like the sun cream. Like I never wear sun cream because I don't really go anywhere, and even when I go anywhere I just don't use sun cream. Like wherever we go, if I was going in the sun anywhere, I would just be wearing my sunglasses. So I feel like I'm really bad at taking care of my actual skin, you know what I mean? Like I'm just really bad at it. Like even my tattoos, like I occasionally put like cream on them, like occasionally. And this one actually needs topping up, because like the flower and stuff, like even though you can still see it obviously, like the blue as well, like they're just fading a bit. Like they really are, like on my skin. Like obviously you can fully see that they're still there, but like from like close up for me, like the blue is definitely fading. So I definitely need to retop that up. I don't really know if they'd retop the entire thing, but I just need that part topping up again, you know what I mean? So yeah, but they said that would happen because it needed, it just needs to be topped up again. So because I'm a lot I'm actually a lot skinnier now since when I got these tattoos, because I've been doing something well. So I'm like 3 stone less, which I don't know what that is in like kilograms or pounds or whatever. I think it's like 14 pounds is like one stone. So if it's 3 stone, it would be 14, 28, 38, 42. It'd be 42, wouldn't it? Yo, I'm really dumb sometimes. It's really late, so I'm just, anyway, whatever. Let's just start this anyway, because I'm so excited, y'all. Winnie Tang, if nobody knows, Winnie Tang are my favorite, like definitely one of my top, probably like 2, 3 BL couples in general. Maybe my top one. I don't actually know, if it wasn't them, who would it be? I really think they're my top, especially if I'm thinking about like the ones that are actually still active, you know what I mean? Because like there's a few couples that I love and have loved for ages, and they're not even together anymore. They're not couples anymore. They've just been like
I guess more likely or not, they'd be just my favourite couples in the shows that they were in, I guess. Like my favourite actual on-screen couples, I guess. You know, because like Dan and Yok from Not Me, they're still one of my favourite, like Gawyn and First, they're still one of my favourite pairings ever. But I would say, I think Winnie's Tang, they have to be like one of my favourite couples that are just like still active and still there, you know what I mean? Like I'm hoping that they'll get more shows after this because they deserve it for real. I don't know if they get one in 2026. Hopefully they will, because obviously this is like at the end of the year, so they might not get one in 2026 because sometimes that happens. But then again, when you really think about it, Ofcom always get a show every year. So unless they don't get one in 2026 this year, you know, we're gonna, obviously, because there's still the Burnout Syndrome 1 still to come out, so they may not actually get one in 2026. I guess we'll see. But I don't know, it really is interesting to me the way they choose who has, you know, who has like roles and who has like, who doesn't, I guess. Because this year, like obviously some couples from the year before didn't get any. Like I don't know what year you would count Tempo as. Would you count Tempo as 2024 or would you count them as 2025? I actually don't remember when they actually had the show. But like obviously I hope that we get to see, like the only person we've seen act since then is Nut, and he barely even is in the show that he's in, which is the Jimmy C show that's out now. But yeah, I would love to see so many of these people get more roles. Like the fact that we're seeing Un in so many shows is kind of awesome. Like he's in Revamp, and he's, you know, just been in the Mute Love one, kind of reunited with, I think his name's Captain, right? So that's kind of cool. You know, there's things like that that's happening, and it's obviously I am actually watching Mute Love, but I'm just not reacting to it because there's too many shows right now and I just can't. So because I'll be watching this, obviously, I kind of had to choose. Like Mute Love was never going to be a show that I would watch until, you know, I didn't really know how they were going to do it, but I assume what they're doing is like each thing is like different stories. So I don't know how many episodes we're going to have for each thing, but obviously it's different stories, so I'm probably just gonna react to the stories I want to watch the most. But I am watching all the stories, so we'll just see what happens, you know, because it is a cool show. Like I really like C and Keen in the roles that they have, and I also love Un and Captain, and obviously the sister, like Jimmy's sister in my Magic Prophecy is in that, but she's kind of annoying in that show actually. in Mute Love, she's kind of annoying. But yeah, and I think there's some other people too, but I've forgotten who. Oh, Choken's in it. Yeah, he's in it. I've forgotten who else. But yeah, C-Keen are doing a great job in that show for real. But yeah, let's watch this. And obviously I'm watching Dark Dice too. Like Dark Dice is going to be so good. Before that summer, yes. Is it next week that this starts? 19th. Is it the 19th when the... Oh, it is! Lava and Wave. So his name's Lava and then Wave is Tang, I think, right? Yomond and Ryu. Ah, Neo and Mint as well. So this will be the first show I ever watched that has Mint in. Like, she's the only one in this cast of 6 that I don't actually know. You know? I didn't even know she was an actress. I mean, I didn't even know she was with Neo until, you know, I think after Only Friends kind of time. I don't even know when I actually found out, but crazy. Well, I think I found out when they actually told everyone, right? Oh, Namtan and T being in this. I'm gonna live for real. This is gonna be awesome. See, when people say trust me, I don't think I can. I don't think I would trust somebody who says trust me. Yeah, to straighten out his behavior.
ใช้อิสระ Yeah, so he just comes here and เขารู้เนี่ยว่า tries to เขาจะ relax. ต้องเข้ารับตำแหน่งก็หนีมาเที่ยวที่ไทยแล้วก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างทำให้เขามานอนเกยตื้นอยู่ เราไปเจอ So we don't actually know what happens to him. ใน He ความรู้สึกของ he ตัวละคร actually ก็ just รู้สึก ends ต up. กใจอยู่ครับเพราะว่าไม่เคยเห็นมาก่อนอยู่ดีๆมีคนมันเหมือนแบบนอนเกยตื้น Yeah. แล้วก็แบบ Wow, ไม่ that's ขยั so บ interesting. อะไรอย่างเงี้ย I actually didn't realize that. Obviously, we saw that he got into that car, but I didn't think he was actually running away at that point. พาไป But that's so interesting that he actually หลังจาก did ที่ชายดาวิน come ฟื้น here. ขึ้นมานะครับปรากฏว่าเขาดันจำไม่ได้ว่าตัวเองเป็นใคร Mm. คือความทรงจำบางส่วนเขาเนี่ย So he หายไป actually isn't lying, and he actually doesn't remember where he is. แล้วก็นักเพลงครับให้ไปอยู่ที่ Interesting. So he must have got hit in the head for ให้ sure. ลาวาเป็นคนดูแล Somebody actually must have tried to fight him or จะเริ่ม something. ต้นจากจุดนี้แหละเกิดเป็นเรื่องที่มันเกิดเป็นเคมีใหม่ๆแล้วก็เป็นเรื่องที่มันไม่คาดคิดเกิดขึ้นใช่ครับ Very unexpected, y'all. คือเด็กเกาะเพื่อน This is gonna be great fun. แต่มึงก็ต้องทำงาน รับบทเป็นลาวาครับ Yeah. เป็นตัวละครที่เกเรแล้วกันแล้วเราก็เที่ยวแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วจนมาถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเรามีปัญหากับที่บ้านเรามีปัญหากับแม่ ก็เลยทำตัวไม่ดีทำตัวเกเร Looks like he's fighting this guy then. ก็ไปดัดนิสัยกับนาเพลงครับคาแรคเตอร์ลาวาคือ I wonder why they chose for him to just go somewhere else to straighten him out. That's so ข้าง interesting. ในเนี่ยจิตใต้สำนึกก็เป็นคนดีมากๆคนหนึ่ง มึงไม่สงสารมันหน่อยเหรอคนจำอะไรไม่ได้ไม่มีที่ไปมึงมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมโลกบ้าง เราว่าเป็นหลานที่เหมือนเรามีลูกอะครับขี้เกียจ It's so interesting he's his nephew though. That actually makes so much sense for ตื่น Mon. เช้าต้องไป Like หา to be บ้าน his นะ uncle, you know? อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีซีนแบบเล่นกับ Yeah, ลาวาเยอะแบบ he ว่า must have a lot of scenes with his เราก็ uncle. That makes so รั much กลาวา sense. แหละเพราะว่าด้วยความที่เป็นน้องของแม่เนาะแต่ว่าเรารู้เลยแหละว่า I think เอ็ม Mon, แน่นอนเราก็จะ obviously with มีวิ like ธีการ the mum and จัด the การ brother, like he must be a younger ดื้อมากกระด้าง brother to the กระ mum, ด้าง right? ใช้คำนี้เลย Surely, แข่งกระ because ด้าง the mum มาก looked a bit แล้วก็ older. เวลาที่ลาวาทำอะไร The Mon, ขัด so หูขัดตาเราไปหมด he must be a younger brother. They must have had him later than her. เขาไม่เคยทำให้เราเลยหรือว่าเขาทำให้เขาก็ต้องต่อว่าเราก่อนเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบคนแบบนี้ ลาวานะคะก็จะเป็นคนห้าวๆเหมือนจะไม่เอาไหนแต่จริงๆ Crate, แล้ว oh my เป็ god, น that's คนที่ crazy มีความใจ name. ดีเยอะมากๆปากจะไม่ค่อยตรงกับ He's ใครเท่าไหร่ useless. บอกว่าเฮ้ยไม่อะไม่รู้สึกไม่ชอบหรือแบบไม่ทำแต่จริงๆแล้วเขาอ I ยาก love this. ทำค่ะจริงๆแล้วเราอะกระแต I love these things because they show you like what other characters think of those, ลาวาเร็วเราก็อยากจะคอย you ช่วย know, เหลือลาวา or even the เรา actors รู้ว่าจริงๆ sometimes, แล้วลาวา right? เนี่ They ย even เหมือนแบบข้าง they นอก sh- ทำเป็นเท่แต่ข้างใน they เรา just แบบ share their แค่ thoughts นี้ about อะไร that อย่างเงี้ยค่ะ person. จังหวะ He's just this kind. เอาจริงๆผมไม่รู้จะตอบนิสัยยังไงคือผมดูแล้วผมแบบ Well, that's so funny that he thinks it's วิน Winnie. นี่ออกมาเป็นคนนิสัยคล้ายวินนี่ก็คือเป็นคนแบบ I mean, yeah, he's bold and คือเรื่อง and เนี้ย wild. ผมว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ยากมาก Yeah. มันมีความใกล้ตัว Yeah, he even said that it's similar to him. That's so funny. ผสมผสานกันได้ง่ายอยู่ ก็อาจจะเหมือนตรงที่ภายนอกเนี่ยอาจจะดูห้าวๆแต่ว่าจริงๆข้างในก็เป็นคนเซนซิทีฟพอสมควรอะไรเงี้ย That's so funny. ไม่ควรที่จะมีผู้ใหญ่บ้านเป็นต้น Yeah. ครับผมก็สำหรับวินนี่ก็โหเห็น โอ้ เขา Getty and ญี่ปุ่น Jay นะมีไปต่อยมวยครับแล้วก็แบบ Oh, wow. คาแรคเตอร์ก็ดีใจ With Neo. แบบว่า I was like, who is that? And it's ก็ Neo. อยาก So รีลง funny. ไงประเด็นคืออยากรีลงเพื่อที่จะ Oh, ให้ wow, ให้ interesting. หุ่นมันลีนๆหน่อยก็เลย Bro, I still can't believe those tattoos are real, right? ต่อยมวย I hope they actually get to be seen in this show because they didn't really get to be seen in We Are, but I knew that he had some tattoos then. But I think they filmed him from the opposite angle, so he never was shown when he had like a shirt off from the other side, right? He was just always shown from that one side of himself. So I find that so interesting the way they did it. I'm sorry about this. The advert is not shutting up. Also, I don't think this video is going to be as long because, you know, it isn't, the video parts aren't as long as like usual. ครับ I hope this one is popular. Like, I hope this show ends up being popular because I just want people to actually, I want them to be able to have another show, you มา know. กับใครหรือมาจากที่ไหน Oh, we're gonna be talking about Prince. ประจำชื่อตัวเองได้ไหมครับ His name isn't Prince, right? I think he is a prince, but his name's not Prince. Oh yeah, yeah, okay. Prince เจ้า Devin. ชายดาวินเนี่ยเป็นคนจิตใจดีครับผมเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกแล้วก็รู้ Yeah. สึกว่า Oh my god, he's gonna be so พ cute. ร้อมจะช่วย So he's gonna be like Toei but older, I guess. You know, like that kind of vibe. He's gonna be like cheerful, nice, like yeah, positive energy. ทุกคนที่อยู่รอบ That's gonna be so เขาจะรู้สึกดีว่า interesting. เขาเป็นคนแบบนี้นะต้นเรื่องเนี่ยมันมาจากว่า
อีกไม่กี่เดือนเนี่ยเจ้าชายดาร์วินเนี่ยจะต้องเข้ารับตำแหน่ง He must be the, I mean, she must be his sister, right? That's what I'm assuming. เขาก็เลย Namtan. แอบหนี I wonder if they'll have Namtan and T in this like จุดเริ่มต้นของ video, ความวุ่นวายทั้งหมดครับ or if they're not even going to be in เมือง it. ที่เจ้าชายดาร์วินอยู่นะครับก็เป็นประเทศสมมุติที่พี่โจคิดขึ้นมา It'd be interesting to see them, but I feel like they may not be in it because they're only probably going to be in it for a short amount of time, just like Chimon in the Dark Dice show. He was there for 1 second. ก็อยากไปเที่ยวทะเลสวยๆหลังจากเจ้าชายดาร์วินนะครับฟื้นขึ้นมาก็จำไม่ได้ว่าตัวเองเป็นใครแล้วก็ลาวาก็ตั้งชื่อให้ดาร์วินใหม่เป็น Yeah, so he just named him, หาย right? ไปครับแต่ว่าไม่ได้หายไปทั้งหมดพวกนิสัยเก่า That's so interesting. It's like a dog, isn't it? You just ที่ name เขาเป็นเจ้าชายมาทั้งชีวิตของ name the เขา dog. มีคนคอยทำให้มีคนแบบคอยดูแลตลอด Yeah, so he's doing it now. มันก็เลยทำให้ลาวายิ่งไม่ชอบเวฟ Yeah. จะไปไหนกลับกรุงเทพ And he tries to ไม่ leave. ได้เราขอสั่งให้คุณอยู่ที่นี่ Yeah. พ่อแม่กูอะหรือเมียกู That's so insane for real though. The fact that he was just like, คลื่นถูกไหม I order you to stay. คลื่นก็เลยตั้งชื่อว่าเวฟพอรู้จัก No. รู้สึกว่าจริงๆเขาเป็นคนอ่อนโยน Yeah. เป็นคนอ่อน He โยน starts to like him, right? เป็นคนที่จิตใจ At least a ดี bit. ตอนที่ความทรงจำไม่มีเลยใช่ไหมตอนมาอยู่กับพวกเราก็เหมือนเด็กเพิ่งเกิดใหม่อยู่ในร่างของคนที่โตอยู่ Yeah. เขาก็จะแบบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบอย่างเห็นแกงส้มอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่รู้จักว่าโอ้อันนี้คือแกงอะไร Yeah, he มา doesn't. เห็นคั่วกิ้งใต้ครั้งแรกก็ไม่รู้ว่าเอ้ยสิ่งนี้มันคืออะไรทำไมมันอร่อยจัง He probably has never tried it, maybe. I don't even เป็นคาแรคเตอ know. ร์ที่นุ่มนิ่มต่อให้ความจำเสื่อมเนี่ยเขาก็จะมีรากฐานที่เจ้าชายก็คือเจ้าชายการวาง Yeah, ตัว yeah. การพูด The way he carries himself. Like, I even noticed that in the actual trailer. Like, he sits up still, straight, right? Like, he sits up straight still. ไม่ใช่ญาติ And the way he's sleeping there, so interesting. Like, look at him. The way look at the way he's เตี sitting. ยงไม่ได้หรอ ไม่ได้ นอนสองคน Yeah, he ends up sleeping in the bed though at some point in the trailer, right? They switch places, which is so interesting. เราก็ไม่เคยเป็นเจ้าชายมาก่อนผมก็กันบ้านไปดูซีรีส์ครับผมไปดูภาพยนตร์มาใช่แล้วก็ใช้เซนส์บางอย่างที่แบบอย่างเรารู้ว่าคนเป็นเจ้าชายเขาต้องบุคลิกภาพดี Yeah, the way you sit, the way you stand, everything like that, รอเรือ right? ชัดอะไรอย่างนี้แบบเป็นคนที่จะต้องแบบมีความ Oh, even the way you ผมว่ายาก pronounce things, yeah, would be different เวลาเดิน probably, มัน right? พยายามจะจิ้ม Yeah. อกอยู่อย่างนี้นะครับ Yeah, yeah. ก็ See? ก็คล้ายนะสตังค์จริงๆคาแรคเตอร์ค่อนข้างคล้ายในความเป็นเจ้าชายได้อยู่ Oh แต่วัง wow. ไหนก็อีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็มีเรื่องครับที่เกิดมายังไม่เคยเล่นมาก่อนมันยากนะมันยาก Not the piano, oh my god. อาจจะไม่ได้เล่นเก่งมาก So he had to learn how to play the piano for this. ส่วนที่เราได้รับ It's honestly crazy how some people like learn completely different things. Like Wednesday, Jenna like learned how to do all the things she did in that show, you know, like fencing, like playing the cello, like stuff like that. Like it's insane to me how people learn things just for a role. But it's like then it could become your hobby or like your favorite thing to do, you know? It's so interesting. กูจะได้หมดภาระสักที In a way it helps you find hobbies, right? Sometimes. ผมว่ามันคือความต่างไง Yeah, they're gonna be so funny. It's gonna be like enemies to lovers, right? Kind of vibes. ใช่แล้วก็ไม่ยอมกันไปไม่ยอมกันมาผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยสนุกมากครับเหมือนว่าทุกครั้งที่เข้าฉากเข้าซีนด้วยกันอ่ะ Yeah, it's gonna be interesting. It's gonna be funny, isn't it? มันก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละสถานการณ์ได้เจอเคมี Oh my god, yo. จัดคนเพิ่มขึ้นด้วย I'm gonna die when I see these scenes. ครับ เหมือนนักเลงหลังห้องมาเจอกับเด็กเรียน Yeah. เห็นภาพเด็กหลังห้อง That's so มาเจอ funny. เด็กเรียนเป็นแบบความรักแบบนั้นมากกว่าคนหนึงมี Oh my god, มาร Neo. ยาทที่ดีพูดครับ Neo being there all the time is kind of คนหนึ funny งเป็นนักเลงเท่ๆดีก in ว่า these scenes. ก็เป็นเคมีที่เอาจริงผมว่าน่าสนใจมากๆนะน่าสนใจมาก So I wonder if Neo's character is meant to be Mon's friend or if he's meant to be like oh my god, that's so cute. Winnie's like friend in this. โอเคเรา I feel like it would make more sense for him to be Mon's friend at first, right? But then I don't know. คุยกันรู้เรื่อง อู้ ว่า เข้าใจกันมากขึ้น Oh. แต่มันก็จะมีความยากตรงที่ความกดดันมันก็จะมีอยู่ ว่าเราอยากทำมันออกมาให้ดี ในภาคของการทำงานนะครับผมรู้สึกว่าเราเข้าขากัน Oh shit. ครับอาจจะเป็น best version ของพวกเราเลยนะ ใช่ใช่ ใช่แล้ว Oh รู้สึ wow. กว่าเราทำงานเรื่องนี้แล้วเราแบบมีความสุขมากๆครับแบบว่า That's so cool that even they think this is the best version of them. They
ใช่ครับ they can get. That's so cool. And you can actually see like the like golden retriever energy and black cat energy just in the clips where they're just like sat there talking, right? Because ก็จะเป็นสไตล์ a lot of the time Winnie isn't smiling in these. เคมีมันน่ารักค่ะแล้วก็โดยรวมมีรู้สึกว่าลาวากับเวฟเป็น Oh my god, y'all, Winnie, yo, this is insane. ทุกคนต้องหลงรัก Oh, not everyone's gonna fall in love with Winnie. เขียนมาเพื่อเขาอะคือเขาพอเขาลงไปในคาแรคเตอร์เนี่ยมันแบบ Oh wow, that's so awesome. He's so charming. Ooh. กำลังถ่ายจะถ่ายชิ้นอะไรครับ Oh my god, this scene! Not this scene. I was gone because they showed the feet. กันแล้วใช่ไหม หนักด้วยครับตอนเนี้ยรักหนักๆเลยครับ Heavy love. สบายมากครับ Bruh, that's so freaking good. That's so freaking cute. Not the fighting. No, but I freaking love it, y'all. We are gonna go crazy for them. If you're not gonna go crazy for them, don't be watching this with me, y'all, because I am gonna be going crazy for them for sure. This is gonna be cool. We get to see them. We get to see the rest of them. It would have been kind of cool. Oh my god, not Sky Nanny. It would have been kind of cool if they swapped the what do you call it, like the writing, you know, on the thing. It says Lara and Wave. It would have been kind of cool if they swapped it to their names, because then I would learn their names quicker. จะเป็นความรักแนวแบบผู้ใหญ่ของคนน่าจะ Yeah, more mature. So they're already in a relationship. วัยที่พร้อมที่จะ Yeah, yeah. ใช่ใช่ They're already in a relationship when we even go to the island, right? They're already together. They're gonna kill me for real. I can tell. Because I just think that they're gonna be a couple that doesn't even break up, right? I feel like they're just gonna be a couple the whole time. นะเพ็งเนี่ยจะเป็นหนุ่มกรุงเทพแหละแต่ว่าได้ย้ายไปอยู่ที่เกาะ Bro, I wish I could do that, y'all. ดูแลทุกคน Just like live on an island, just be a villager. That'd be so freaking cool. Like, I don't even know where that could be where I am. Like, แอบไกลจากตัวจริงนิดนึงเพราะว่า we don't have these types of places ที่ต้องเล่น anywhere ให้เข้ากับ around, ตัวเอง like in England คือ and ความจริง stuff. เป็น Gen Z อยู่ไง Like, เราก็ไม่ถนัดในการเล่นเป็นคนแก่มากเลยอย่างเงี้ย no, you're gonna be great, y'all. He's gonna be great. Monda's gonna be great. อยู่ภายนอกคนมองเข้ามาเนี่ยจะดูน่าเกรงขามอันนี้ทำนี่นะต้อง I can already tell Monda's gonna be great at this role for จะเป็น sure. คนคิดอะไรพูดเลยอะไรเงี้ยครับแต่เวลาอยู่ กับแบบคนที่รักก็จะเป็นสิ่ง Yeah, we saw that in the trailer. He's แบบ clingy คนจะ and เห็นม่อนอ้อนแบบ cute อ้อนเลยอะเป็นมุมอ้อนแบบอ้อนมากๆอย่างเงี้ยครับ Yeah จะเป็นคนสองบุคลิกเลยอะ คือด้านที่เขาอยู่ You see, like, the cuteness of him. Yeah, when he's อะไรบางอย่างที่เรา when he's with him, and then when he's with ไซด์ที่เขาเนี่ย anyone else, he'll be like more strict, I guess. เป็นนายหัวจะมีความสุขุม Calm and มีความ cool. เท่ Mm. มีความแบบเนี่ยแหละนายหัว Interesting เป็นคนที่จริงๆแล้วจิตใจก็เป็นคนดีแต่ว่าเป็นคน Yeah ที่ดุต้องมีระเบียบระดับหนึ่งตัวลาวากลัวแล้วก็เกรงใจ แล้วก็เขาพูดคำไหนก็จะเป็นคำนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าลึกๆมันก็จะมีมุมของเขาที่เป็น Not when ความอ่อนโยน not him being ที่ scared of him. That's เขา funny. มีให้กับหมอวุฒิNah. เหมือนกัน I wonder if we'll see how they met. I assume we wouldn't, but it'd be kind of cool to see how they met. You know, ใส่คล้ายๆกันเป็นคนที่ you know how he like made how him and the doctor met. But he could have like met him straight away when he got there. You know, we don't even know. เพราะว่าที่เวฟมาอยู่รีสอร์ท 'Cause he's probably been there for มาอยู่ years. ฟรีกินฟรีทุกอย่างนะเพ็งไม่เคยคิดอะไรเลย แล้วก็พยายามหาทางแล้วก็ทำทุกวิถีทางให้เวฟเนี่ยได้กลับบ้านที่เร็วที่สุดด้วยครับ เอาจริงๆนะ เป็นเจ้านายที่ดุและโหดมากๆ Okay, แล้ว so ผม he ที่ probably ที่มาเพิ่งเล่นมาคือ Golden Boy Oh, yeah, yeah. ของการเป็นคาสโนวาเพย์บอย Yeah, look, they were literally gonna be kind of a couple, but not really. เป็นลูกแมว In เลยอะ in My Golden Blood, but that's so funny, right? น่ารักดีนะครับ It would be so interesting to see เอาไปแค่นี้ก็พอแล้วความยาก the difference. ผมว่าความเล่นให้แบบดูโผงผางอ่ะหรือว่าจังหวะการพูดอะไรเงี้ยครับเขาจะมีคือนาเพ้งจะเป็นแนวแบบคิดอะไรพูดเลยหรือว่าเป็นคนเหมือนต้องเป็นเจ้านายคนอ่ะแล้วแบบเราต้องวางมาดวางอะไรหน่อยอะไรเงี้ยครับหรือว่าจะเป็นการพูดแบบบ้านๆ I'm telling you, y'all, I'm gonna love all these people in this show. This is gonna be so freaking good. กับพ่อของริวในเรื่องเยอะ Oh พูดแบบสำเนีย his งใต้ like his actual dad, ผมว่า or จะเป็นสำเนียงเขาเรียกว่า because he said Ryu's dad. So does he mean Ryu's actual dad, or does he mean like his dad in the show? I'm assuming he means his dad in the show, right? Surely. Not his actual dad. That'd be crazy if it was his actual dad. Yeah, he pushed him off. แต่มึงก็ต้องทำงาน He pushed him off into the water.
เป็นนักแสดง Yeah, อาชีพอยู่แล้วครับ Mond has been in shows for so long. Like the first time I saw Mond was when he was paired up with, I forgot what his name was, but it was in like that show. Was it Waterboy? I think he was like the third couple in that show, right? But I don't even know if they ended up being a couple by the end of that show. But I remember watching that because it was Earth and New, wasn't it? I think they were. I don't think they worked together that well. Like they were okay, but like the actual storyline was just terrible for the main couple, right? In that show. Oh my god, the arms, y'all, bro. คาแรคเตอร์ในหัวเนี่ยก็คือ Yeah, honestly, this perfectly. รู้สึกว่า I feel like all these roles are perfect for all these people, right? กับหมอวุฒิเนี่ยผมก็เห็นด้าน Like who else would you think could make this look good? แต่ก็ในด้าน Like I think they're just the perfect two to go with this, ก็รู้สึกว่าผม to go like him being the doctor and him being the village leader and stuff. ก็เลยรู้สึกว่า I think this is perfect. แคสออกมาที่พอดีมากเลยครับ Yeah, the casting, yeah. ประจำชื่อตัวเองได้ไหมครับ Now we're gonna learn about him as the doctor. Oh my god. I wonder if we'll see him a lot, or if we'll mainly see him just with Mond. รับบท That'll be เป็น interesting. หมอวุฒิครับผมก็คือเป็นหมอที่เพิ่งเรียนจบมาแล้วก็ย้ายกลับมา Oh, ทำงานที่กอง he just ครับ graduated. หมอวุฒิเนี่ยนิสัยตามแบบฉบับหมอเลยครับก็คือสุขุมมีความใจเย็นนะครับแล้วก็จะมี Interesting. ไซส์บางไซส์ที่รู้สึกว่าหมอวุฒิเนี่ยมีความ So they obviously they hide that they're in a relationship, ครับผม หมอวุฒิก็เป็นคน which is very นิ่งๆ interesting ค่ะแล้วก็เป็นคน because obviously ที่ they ตั้งใจ live on an island หมอวุฒิ where they เป็นหัวหน้า probably ของ can't be. พอมีงานอะไรเราก็จะ Oh yeah, she's a nurse. Y'all, I forgot that she's a ความ nurse. ตั้งใจของหมอวุฒิ So that's how they know each other too. So everybody's kind of แล้วก็เป็นคนแรกๆ integrated เลยค่ะ into ที่ this. เห็นว่าเอ๊ะหมอวุฒิกับนายหัวเนี่ยมันแบบมันยังไงอะ แล้วก็คอยแซวเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Oh, so she sees them and she's like, we think you are a couple. That was so funny. That was practice. เรื่องหลักๆเลยก็คืออย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะว่าหมอวุฒิเนี่ยก็จะเปิดมาอยู่ในความสัมพันธ์กับนายหัวอยู่แล้วแต่เป็นความสัม Yeah, พัน they're ธ์ already ที่เรา together. ต้องปิดแบบมิดชิดเนาะเพราะว่าถ้าคนอื่นรู้เนี่ยเดี๋ยวมันจะลำบากจะเป็นความสัมพันธ์ที่เราต้องเจอกันตามที่ลับหาดลับ Yeah, ในห้อง yeah. ลับ So they never นะครับ meet. ก็คือ Like เป็นความสัมพันธ์ค่อนข้างปิด คือเขาจะเป็นคนจริงจังกับความสัมพันธ์ คือด้วยตัวเราเองก็ไม่สามารถที่จะเปิด Yeah. เขาได้อะไรเงี้ย ก็จะมีซีนที่ทะเลาะกันเยอะ ah, รู้สึกเหมือนผมไม่มีแฟนเลยอะ ผมรู้สึกว่าหมอวุฒิเป็นคนที่ อืม เป๊ะทุกอย่าง อาจจะด้วยมาจากพี่ดิวแหละ ใช่ แล้วก็ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนน่าเอ็นดู oh wow, he's older than Satang. ขี้งอนนะ Actually, I shouldn't be surprised by that. ดูเลย But I think I am just because of like วินเนี่ยบอกเลย I don't ข know. องตัวละครหมอวุฒิ Is he ก็คือ like วิ Ryu's ธีการพูดของ first role, หมอวุฒิ right? เนี่ย Was in จะ Summer ต่าง Night. เพราะว่าปกติ I don't know if he was in anything before that, but that's when I first saw him. So ครับแต่หมอวุฒิเนี่ยตอนที่ Very เราไปทำ interesting. การบ้านแล้วก็เวิร์กช็อปกับ acting coach มาเนี่ยก็คือเขาอยากให้หมอวุฒิเนี่ยเป็นคาแรคเตอร์ที่อาจจะใช้ช่องเสียงที่ Oh, แล้วก็พูด interesting. ช้าลงครับผมพอได้รับรู้ว่าเราได้เล่นเป็นหมอวุฒิเนาะผมก็ไปดูซีรีส์เกาหลีต่างๆที่ Oh, Korean มี series. หมอครับแล้วก็ลองดูว่าเฮ้ยหมอ That's so interesting. So he's gonna be like a Korean doctor. ต่างประเทศเนาะพวกซีรีส์อเมริกันครับลองดูว่า American หมอ ones ต่าง too. ประเทศเนี่ยเขาวางคาแรคเตอร์แบบไหน Wow. แล้วก็ดูส่วนที่ That's so interesting. น่าสนใจเราหยิบมาประกอบกันแล้วก็รวมออกมาเป็นหมอวุฒิครับด้วยความที่เกาะเนี่ย Oh, I wonder which like ones that he actually watched then, because there's so many you could watch, like Grey's Anatomy, stuff like that. เนาะที่เข้ามาเวลาป่วยหมอวุฒิเนี่ยจะค่อนข้างเฟรนลี่กับผู้คนบนเกาะ I guess you could just look up like doctor series and then just see what comes up. ได้รับอุบัติเหตุบนเกาะเนี่ยแล้วก็ต้องพูดภาษาอังกฤษกับนักท่องเที่ยว Oh wow, not English. That always makes it so funny because there's some people that just don't speak English, like they have like an accent, so it's hard to. Just trying to keep it away from water for 2 or 3 days. Oh wow, so he's actually หน้า speaking. ตาส่วนสูงคาแรคเตอร์เขา He actually spoke that really well เรีย though. กว่าเป็นหมอที่เหมาะสมมากๆแต่ชีวิตจริงของมันเนี่ยพอมาเล่นเป็นหมอมันคงอึดอัด I just remembered. I know what Neo's character is in this. Like he's trying ต้อง to. ยืนนิ่งๆมันคงอึดอัด He's trying to มากๆ like จะให้เวลานอกกอง get คุย Min to like him, นั่งกับ right? มันนะไม่มีทางได้นอน I don't know what her character name is, มันจะชวน but ไปทำนู่นทำนี่ obviously the fact that they're a couple in real life is just so funny. อันนี้ครับริว ในชีวิตเขาก็สนิทกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกับในเรื่องนิดนึงเพ Interesting. ราะว่าในชีวิตจริงเนี่ยริวจะเป็นคนแบบเฟรนลี่อันล่าเริงแต่ว่าในเรื่อง Yeah. ก็วางมาดความเป็นหมอส่วน Oh my god, the nipples, y'all. ก็จะมีคล้ายกับในหัว That's ในหัว crazy. จะมีความแบบ
ขี้อ้อนอะไรเงี้ยก็มินก็จะเห็นมินก็จะแบบพี่มอนอะไรเงี้ยสาวๆพี่มอนเพราะว่า That's JoJo, right? ที่แบบ Is it? อ้อนกับหมอวุฒิแอบแบบดึงหมอ I'm bad at people's เข้ามาอะไรอย่าง names เงี้ย when it comes to like directors and stuff too. Oh my god. So cute. I hate everyone. Not her watching. Not her watching. He finding them so cute. That's so funny. Not him being shy. Look at him. และพิงกับหมอวุฒิผมบอกเลยว่า Yeah, they seem like they're gonna be adorable to ไม่มี watch. ซีนเรานะผมก็ชอบไปดูน้ำพิงกับหมอวุฒิเล่นกันรู้สึก Ooh, ว่า so ตอน cute. แรกที่ผู้ใหญ่บอกนะว่าจะได้เล่นคู่กับพี่มอนเนี่ยตอนแรกผมก็เดี๋ยวขอทำกันบ้านหน่อยไปด้วย No, checking his ID. Look at the way Mon's looking at มี him. แอคทิวิตี้ที่มัน So cute. ด้วยกันได้ง่ายมากคือผมชอบตีกอล์ฟหรือชอบ Yeah, I mean, I guess when you like want to learn more about somebody that you have to like act with, right? As a couple especially, you want to do stuff together so that you can like ออกไปทำนู่นทำนี่ become closer so that your chemistry is better in the เข้า show. กันได้ง่ายเรียกว่า Like that makes so much สบายใจ sense. ในการอยู่ด้วยกันละกันแบบว่า Yeah. ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเลย You know, if you were แบบว่า an actor, you'd มี probably ข้างอะไร like there's รู้สึก quite a ว่า few อุ่นใจอะไร like มากกว่าประมาณนั้นครับ people that can be just like close from the start because they were already friends or because they already knew each other a tiny ส bit. วัสดีครับผมมิโอไตรอิมทวันนะ Tom, okay. ตัวเอง No, I play myself. นะครับแต่เล่นตัวละครชื่อตั้มครับเป็นคนลุยๆผงผาง Oh my god, that's gonna be fucking hilarious. ผมเป็นอย่างนั้นเลย Not him playing himself. ก็เป็นลูกน้องของน้าเพ้งก็คอยช่วยน้าเพ้ง Yeah, okay, so that makes sense. Like he works under him, so he's not technically his friend, I น้า guess. เพ้งเนี่ยก็ให้ผม But ดูแล he's ลาวา there. Okay. แล้วคราวนี้ผมกับ So that's why สนิทกันด้วยความที่มีหลายคน Lava and Tom end up being like close because they're both working essentially for the uncle. ปาร์ตี้พา Right. เที่ยว Yeah, อะไร yeah. อย่างนี้กัน Interesting. ดูชีวิตเด็กเกาะ Oh my god, this is gonna be fucking funny. Not him playing Neo. Not Neo playing himself. ไม่จริงจังกับชีวิตเล่นไปวันๆแล้วก็ I mean, that's definitely not what Neo does, but ใจดี you know. เขาเป็นคนจิตใจดีมากๆแล้วก็เป็นคนรักเพื่อน Like, I don't think Neo's a slacker type, right? But I definitely think he's the mood maker type, so that's what's probably the most similar about him. ช่วยกันดึง energy ขึ้นมาเพื่อให้สถานการณ์ไม่ตึงเครียดเกินไปค่ะ Interesting. Oh my god. Oh shit. No, not working. That's funny. แต่ผมเด็กอัจฉริยะอยู่แล้วเลยผ่านไปได้ง่าย No. พี่เขาช่วยเต็มที่แล้ว จะดับแหล่ไม่ดับแหล่ ผมรู้สึก Oh my god. คาแรคเตอร์มันห้าวๆ Yeah, he fits this role so well. เล่นได้ดีเลย I also love the fact that he played in the eclipse though. You know, I actually love that he played like such a different role in the eclipse. Like it was one of my favorite Neo Lewis roles. เป็นเพื่อนที่ But I love the fact that he's playing himself in this one. สมม You ติว่า know, มีซีนที่เราต้อง I love when he plays himself, like in what was that other show? Winnie Tang were in it as well, but they were just friends. They were เอามาให้ผม Neo's ใน friends หัวอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแนวแบบคอย in that คอย show. ตามลูกกระจอก I forgot what คอยช่วย their งานคอย I forgot what their ใช่ show was called. Fish Upon the Sky, right? It was Huin and ซีรีส์ Pom's ดัซซัมเมอร์ first นะครับคง show. จบที่ EP Oh my god! เพราะว่าเวฟกับลาวาเนี่ยจะไม่ได้เจอกัน Oh, that's ชวนลาวา funny. ที่หาดรับหาดหนึ่งแล้วกันครับ แล้วก็วันนั้นเกิดเหตุการณ์ที่ว่าตั้มเนี่ย Oh, interesting. Yeah. ไปทำธุระของตัวเอง So if they never met ดัง him, นั้นขึ้นเขาก็ซัดเวฟมาให้ลาวาได้ if he never came here to this island, they would have never. มีความคล้าย That's so interesting. มากเพราะว่านีโอเองก็จะเป็นคนที่คอยดึงบรรยากาศ Yeah, ขึ้นมา yeah. เสมอไม่อยากให้บรรยากาศมันกร่อยหรือว่า drop ในชีวิตจริงนะคะ ส่วนในเรื่องตั้มก็เป็นคนอย่างนั้น Yeah, แต่ว่าใน yeah. กองนีโอทำอย่างเดียวคือหลับ Oh, that's funny. ก็เลยคิดว่าเขาก็เก่งนะที่เขาสามารถเข้าซีนแล้วสามารถแบบกลายเป็นตั้มได้เลยทั้งที่แบบนอกซีนเขาแบบ Yeah, that's funny. เพราะว่าเราถ่ายกันทั้งวันทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การที่มีตั้มมาเนี่ยรู้สึกว่าทำให้ซีรีส์เนี่ยมี Yeah, yeah. Oh my god, y'all Neo. เหมือนมาสร้างไดนามิกให้กับซีรีส์ Not him doing that ด้วย shit. ความที่เจ้าชายเนี่ยก็จะมีความนุ่มนิ่มอยู่แล้ว Yeah, you need somebody who's also kinda crazy, I guess. สร้างคอนทราสต์ได้ดีครับ Yeah, you need someone who's kind of เอา crazy. เขามาเป็นแฟนตอนที่เขาจำอะไรไม่ได้เนี่ยเราว่างไว้เหอะสักวันนะจะมีคนมาทวงคืนเรื่องนี้นะคะมินรับบทเป็นกระแตค่ะ เป็นสาวมั่นใจแล้วก็มีความจริงจังในชีวิตมีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วก็รักเพื่อนแล้วก็รักครอบครัวเป็นเหมือนคนที่ทำให้ทางกลุ่มสดใสขึ้นมาเพราะว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งของเรื่องนี้ค่ะ
ก็ในเรื่องนี้นะคะก็เป็นพยาบาลคนหนึ่งก็คอยช่วยเหลือคนอื่นเสมอเป็นคนใจดีค่ะ แล้วก็เป็นคนที่รู้จักคนแทบจะทั้งหมู่บ้านเลย It makes sense that she's like a kind character, right? It makes sense that she's like คอยตามจีบตามเตาะตลอดใช่ครับ แล้วมิน Yeah เล่นเป็นกระแตได้แบบสดใสมากๆแบบว่า yeah ไอ้ lively, ตั้มนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจะเป็นแนวแบบด่าส่วนใหญ่เขาจะด่าตั้ม not yelling at เพราะ Tom. ว่าด้วยความที่เขาไม่ถูกกันอะไรเงี้ย Oh, that's funny. กระแตกับตั้มจะเป็นคู่กัดกันในเรื่องนะคะ เราก็จะค่อนข้างรำคาญตั้มอยู่เสมอ I wonder if she are they gonna actually end up being a couple at the end of the show? Surely they will, but เสมออะไร that'll be interesting to see how it becomes like that. ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่นะคะ ได้เห็นเขาในเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วตัวเราเองก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งด้วยก็สนุกดีค่ะ บทของกระแตเนี่ยจะเป็นคนที่แบบวีนแบบเฮ้ยเป็นแบบผู้ชายเป็นแมนเท่ๆหรือว่าใช้คำที่แบบมันแรงหน่อย แต่พอมันรับบทโดยมิ้นท์น่ะซึ่งบุคลิกภายนอกเขาเป็นคนแบบเขาไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นนะเขาเป็นคนน่ารักอ่ะ Oh, wow พอใช้คำพูดที่มันแรงมันก็กลายเป็นว่า มันอาจจะดูแบบเวลาเราเล่นด้วยเราก็จะขำอะไรเงี้ยแบบเขาจะพยายามจะดุแบบเฮ้ยแต่ Yeah, that's so cute. ตัวแค่เนี้ยแต่เขาพยายามจะแบบจะเบ่งแล้วอะอะไรเงี้ยครับกระแต อยู่ดีกินดีในน้ำมีป่าในป่ามีเหล้าเอ้ย สำหรับมินนะคะรู้สึกว่ากระแตเป็นคาแรคเตอร์ That's so cute though. I'm so excited to see them just on screen together, knowing they're a couple. เรื่องนี้คือโลเคชั่น It's gonna be so ต้องไปถ่าย cute. ที่ทะเลไปถ่ายที่ต่างจังหวัดตลอดเวลาโลเคชั่นก็จะค่อนข้างไกลแล้วก็ต้องสู้กับอากาศมากๆแบบ Yeah, it would be difficult, wouldn't it, to like fight หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย with like the weather and เรื่อง everything. นี้เรื่องแรกเหมือนกันก็ได้คุยกับมินก็มินเป็นคนที่น่ารักแล้วก็เป็นคนที่เส้นตื้นพอสมควร Not last pretty ชอบแซว easily. อะไรเงี้ยก็สนุกดีอยู่ด้วยกันแล้วก็แซวกันไปกันมาอะไรเงี้ย มาที่นี่ในฐานะคนธรรมดาคนหนึ่งพูดกับแบบปกติก็ได้ That's funny. เอาเจ้าไหว ก็เรารู้จักกันมาก่อนแล้วนะคะ พอต้องมาเล่นซีรีส์ด้วยกันมันก็จะมีความตอนแรกนึกว่าจะแบบชิลๆบทง่ายบทแบบโอ๊ยด่ากันไปมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมาเล่นด้วยกันมันก็จะมีความเขินอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าหนูเองก็เป็นซีรีส์เรื่อง Oh, this is only her second show. ก่อนเลยไม่ว่าจะผู้ชายผู้หญิงก็จะรู้สึกตึงๆเกรงๆนิดหน่อยแต่ว่า เก่งๆเขินๆหน่อย That's so interesting. I wonder how long they've been a couple for as well. ก็ยิ่งทำให้เราเขิน Because that'll also be interesting to know, like, ไม่ได้ดีผ่านไม่ได้ดี มินก็มีความกลัวเหมือนกันกลัวทั้งคู่แล้วก็อย่างก็สองคนก็น่ารักมากอย่างที่บอกว่าเวลาอยู่รวมกันอะแล้วมันจะมี เคมีอะไรบางอย่างอะ มันจะมีเสียงหัวเราะมันจะมีอะไรให้ขำตลอดเดี๋ยวแซวกันไปแซวกันมา ใช่ มันก็มีความน่ารักใน yeah. เองครับก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับทั้งนิโอมินแล้วก็พี่บอล They're so cute, bro. It's gonna be so cute to see them. I'm telling you. That was only the second bit. Oh my god. What are they even gonna talk about in the next ones? I don't want them to spoil too much. Like usually when it comes to like after they've talked about the characters, I just get rid of the entire rest of it because I don't want to spoil like every single thing that they're gonna show. You know what I mean? I don't want to see new scenes essentially. Really. I just want to know. Like I don't want to know everything. Okay, it's Namtan. ไม่ใช่เรื่องง่าย Is it gonna be Namtan? Are we seeing Namtan? พี่น้ำตาลนะครับ Oh, we don't get to see her. We're just gonna. พี่สาว Yeah, so it is big sister. Okay. เรื่อง Makes นี้ sense. เนี่ยดาวินจะต้องมีพี่สาวด้วย ผมว่านึกถึงพี่น้ำตาลคนแรกเลย แล้วก็ Oh, wow. ในหัวผมด้วยตอนนั้น Oh wow. ผมอยากได้พี่น้ำตาลเป็นพี่สาวมากๆ ผมโทรหาพี่น้ำตาลเลย พี่น้ำตาล Oh wow. So he actually มา asked เล่นเป็นพี่สาว her. เป็นเจ้าหญิงให้ผมเลยได้ไหมได้ Yo. ตังค์เดี๋ยวพี่เล่นให้ Bro. ดีใจมาก She's perfect for it as well because she's so gorgeous and she's like so good at as an แล้วรู้สึก actress. ว่าเวลาอยู่ด้วยกันอ่ะมันมีมูลอะไรบางอย่างที่แบบ Yeah. คนเนี้ยถ้าเราจะมีพี่สาวอีกคน That's so interesting that he was just like sister Namtan. รู้สึกว่าอยู่กับพี่น้ำตาลแล้วแบบแฮปปี้ครับมีความสุขแล้วก็ Yeah. เรื่องการแสดงนี่ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเขาหนึ่งในตองอู Yeah, she is amazing. จริงๆก็รู้สึกว่ามันสมคำล่ำลือจริงๆ She looks amazing as well. Look at this dress. ที่ Wow. พี่น้ำตาลมารับเป็นพี่สาวในเรื่องนี้ให้ I wonder how they got tea as well. That'll be interesting to know. ติดอะไรติดหวานลูกท่านบอกท่านแม่ท่านบอกท่านแม่ คุณเก็บความลับได้ไหมวิกเตอร์ Yeah, Victor. So tea. ไว้ใจผมได้ See, I don't want them to spoil like he's the one that like นะครับ attacked รับบทเป็น him. วิกเตอร์ครับวิกเตอร์ก็จะเป็นเ
พื่อนของดาวินที่โตมา Yeah, see, he's here as well. That's not good. What if he is the one that? ใน VR Oh, true. I literally forgot. ใช่เพราะว่าตอนนั้นทีอาจจะแบบยัง I literally forgot that he was in VR with him. เก่งขึ้นแล้ว นี่มึงรู้ป่ะว่าบางทีกูแอบอิจฉามึงนะที่มึงไม่ต้องมี That's so true, though. Like T. เหมือนมึงมีโอกาสได้กดปุ่มรีสตาร์ทอ่ะ ไม่เห็นจะดี Mm. เลย เราอยากจำได้มากกว่า ครับผมก็เรื่องนี้ Interesting. นะเราไปถ่ายต่างจังหวัดประมาณ90% of the show. Oh ใช่ครับ wow. ความจริงมีคิวที่กรุงเทพแค่2คิวเองเนาะ ใช่ครับ คือเรื่องราวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นที่ภาคใต้ครับที่ Interesting. สวยๆแล้วก็ผมจำได้ว่ามี I mean, it definitely looks gorgeous where they ใต้ are. จริงๆอะไรเงี้ยมาเล่นด้วยแล้วก็มีแบบ I'm assuming what we'll get ให้ตัวละคร in ที่พูดแบบนิดหน่อย the นิดหน่อย scenes will be like in the actual like show. I'm betting we're gonna have the subtitles in Thai again, เป็นการ like we get when we're talking to like the villagers in ร้อนมากๆ my แล้วก็บางซีนเนี่ยอย่างซีน in the magic prophecy show, my magic prophecy โอ้โห show. ไม่มีร่มเลย ใช่ ต้องใช้คำว่าไม่มีร่มเลยครับ ยืนตากแดดกันทั้งวัน แต่ก็คุ้มเพราะว่าออกมาก็เป็นภาพที่สวยจริง มินทาครีมกันแดดตลอดเวลา เพราะว่ามินเห็นวินนี่ที่ไม่ทาเลย Oh wow. หลังที่พยายามทา แต่เขาก็แบบผิวคล้ำทั้งคู่แล้วมินก็ Not so much. ไม่ได้ ยิ่งเห็นอย่าง Bro, นี้ that's ยิ่ so งแบบว่า funny. ต้อง Like มาทา why? ตลอดเวลา I would obviously wear sun cream. ร้อนมากคือร้อนสุด Although ๆผม I hate sun cream, so I probably wouldn't. แช่น้ำทะเลก็ It just depends how boiling it is, แล้ว you ก็ know. แดดก็แดดแรงมากเลยครับแต่ผมชอบนะผมรู้สึกว่าผมแบบว่าอยากแบบ Not a little tanned. มากอยากแทนๆอะไรเงี้ยครับ I'd be like, oh. ดี ก็รู้สึกว่า not bad แล้วกันรู้สึกว่าเรื่องนี้มันทำให้เรามีความอดทนมากขึ้น ใจเย็นมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าได้เพิ่มสกิลในเรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับเพราะว่าสภาพอากาศเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยซีนเนี้ยได้แค่เทคเดียวนะเพราะว่าไม่งั้นพระอาทิตย์ตกแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันทำให้เราแบบ Yo, that looks ได้ so เรียนรู้ cute. ความเป็นมืออาชีพมากขึ้นแล้วกันทำให้เรา Look at the way อีกขั้นหนึ่งแล้วกันครับ the way he was carrying him was คื so อ funny. นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่แบบได้ไปถ่ายแบบกองอยู่ที่ทะเล Oh, interesting. จริงๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มี I didn't realize that he had never filmed on a beach. Like he's been in so many shows, I didn't even realize. ช่วงเช้า But yeah, that actually makes a lot of เกาะ sense. อะไรอย่างเงี้ยเรา เรา ก็ออกเรือไปแล้วก็ไปดำ Oh wow. ถ่าย รู้สึ รู กว่า ปเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ หนูเป็นผู้หญิงคนเดียวหนูจะรู้สึกว่าหนูจะอยู่กับใครอะไร Oh true, she is the only girl. I didn't even think about แต่พอ that. เข้ามาอยู่ในกองเนี้ยดันสนิทกับผู้ชายเร็วมากง่ายมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พากันออกกำลังกายไปฟิตเนสด้วยกันเนาะ ไปวิ่งอ้อม Oh ไป interesting, วิ่ง yeah. ทั่วไปวิ่งรอบโลเคชั่นนะคะ Yeah, you'd make friends with like the มี people. ริวมีนีโอมีมินแล้วก็วินิสต่างเขายุ่ง วิ่งสตางค์เขาจะถ่ายบ่อย แล้วก็จะมี Mm. พี่ม่อน พี่ม่อน ที่ไปแบบไปยิมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ครั ค่ะ บ ก็สนุกแล้วก็มีแบบ ตอนกลางคืน So Mon must be the oldest out of everybody, right? I'm assuming. ใช่แล้วก็มี Which would make เล่น sense. เกมกันเล่นเกมกัน It's what I thought anyway, but ก็ถือว่าสนุก I wonder how old Mond is compared to Ryu as well, though. Jibra! That was so cute. ตอนที่ถ่ายจริงๆ Not in my มัน eye. ได้อยู่ด้วยกันเยอะหมายถึงว่าเราได้ไปอยู่ทะเลแบบ 4-5 วันติดอะไรเงี้ยเราได้นอนห้องเดียวกันมันก็เหมือนได้คุยกันหลายเรื่อง Yeah. แอคทิวิตี้หลายอย่างที่แบบทำด้วยกันอะไรเงี้ย Because they probably had to be here a lot, right? They probably wouldn't have been able to be home. มัน 'Cause it would have been so much เวลาไปถ่าย traveling. เรา move ไปเป็นอาทิตย์ ใช่ คือมันไม่เหมือนแบบกองถ่าย That's so interesting. ที่เราไปถ่ายกลับบ้านมาอะไรเงี้ย คืออันนั้นเราไปอยู่เหมือนค้างคืนแบบคล้ายลูกเสือเลย อะไรอย่างเงี้ยเลย ฟิลใช่ ใช่ โอ้ยกำลังถ่ายรูปมาให้แต่ถ่ายรูปให้หมอหน่อย So cute. สมมุติว่าสำรวยเล่น Oh my god, not their เขา baby. ระบทเป็นอะไร บริการดผมเองเพราะว่าสำรวยตัวใหญ่ไงสำรวยตัวใหญ่ก็เลย No, he can protect me. That's funny. อะไรในเรื่องนี้ A baby. Their baby. Just their baby. เป็นคิงนะครับเป็นพระราชาแล้วกัน Not the ข king. ยับตัวน้อยที่สุดน่าจะดีกว่า Yeah, minimal movement. This is so cute. Oh my god. Quick, I'm trying to get to the next video. It's taking forever. Yo, how is this 45 minutes already? This video. Well, 43 minutes, but you know. Here in Tutbury is where Nestle's British I didn't know it would be this long. and the team here has been making Because there's only like 6 minutes in some of these videos. Now if this one has any like more spoilery things, then I'm gonna just not. We're not gonna do this again. I love the little pictures and like my mini video things that they keep ทำไม showing. ต้องปิดบังกูด้วยวะ เขาคงมีเหตุผลของเขาแหละ
I mean, I guess they didn't talk about this, right? The fact that they are hiding the relationship. I mean, they did talk about it, มันจะ but มีไม่กี่ still. คู่ไม่กี่คาแรคเตอร์หรอกที่ได้มารักกันอยู่ด้วยกันริมหาด ก็ต้องบอกว่าเลิฟซีนไว้วางใจได้เลย คือเปิดมา EP 1 ทุกคนได้เห็นแน่นอน Oh wow! ปึ้งอย่างนี้เลย Not one straight away. Not one in episode 1. That's hilarious. ซีนที่เราไปดำน้ำครับรู้สึกว่า จริงๆแบบเกิดมาเราก็ยังไม่เคยถ่าย True. ซีนดำน้ำอะไรอย่างนี้แล้วรู้สึกว่าภาพที่มันได้ออกมา Yeah, it is really สวยจริ pretty. งอะมันแบบเหมือนอยู่ในจินตนาการเลยรู้สึกว่า Like, what even camera would it be? Like, is there somebody just like down there with the camera, like with a snorkel or whatever? แล้วก็เราสองคน Weird. Oh yeah, yeah. It literally is that. ต้องมีพื้นฐาน He's got like breathing thing. ก่อนที่จะไปถ่าย So he's just down แล้วก็ there. รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่เขาแบบเราสามารถฟังเสียงในน้ำแล้วโหชัดแจ๋ว Oh เลย wow. แบบว่าการทรงตัวเก็บ That's so freaking cool because I could never do this, y'all. I can't even open my eyes in the water, and I've swam for so many years. I just won't be able to do that. มันก็จะจมอีกใช่ครับลงไปข้างล่างปุ๊บต้องแบบเอามือเคลียร์หน้าก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะมีฟองอากาศติดอยู่ที่หน้า Yeah. ใช่เคลียร์แว่นเคลียร์อะไรแล้วก็แบบต้องการหายใจก็แบบฟิตร่างกายมาก็โชคดีที่ I'm telling you, I can do it. เราเล่นฟิตเนส I had to breathe. เลยสามารถแบบเล่นฉากแบบนี้ได้ครับมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วรู้สึกว่ามันต้องมีสมาธิมากๆเพราะว่าถ้าเราตกใจอยู่ใต้น้ำบางทีมันแบบเกิดอันตราย Yeah, ได้ yeah. แล้วก็พอเห็นภาพที่มันออกมา I wonder where they did that because obviously it looks like a pool, right? I think it was a คือพูดตรง pool. ว่าคือตอนนั้นเรา It looks so โลเค interesting. ชั่นที่เราถ่ายปกติแหละเราไม่ได้ไปตลาดนะตอนนั้นน่ะซีนนั้นคือชุดคือมอมมากคุณไม่มีเสื้อนี่มีแค่ผ้าขนหนูใช่ของผมก็ชุดนี่จ่ายตลาดสุดๆออกไปก็น่ารักดีครับผมกลายเป็นว่า Yeah, this is so cute. Such a cute video. ว่าสวยแน่นอน I mean, picture video. It's because I'm watching a video. โดนถีบตกเรือนี่ไม่ใช่ คิวสุดท้ายที่ทะเลเลยใช่ So freaking cute. Yeah, he gets kicked off. Yeah. Bro, I wonder how many times he had to get kicked off before. ต้นของแดนซัมเมอร์เนี่ย That's so funny. ตอนนั้นเคยทำเพื่อน Oh, never let me go. แล้วก็มันจะมี Interesting. พาร์ทที่ตัวละครมันไปเที่ยวทะเลไปหลบหนีกันไปอยู่ที่ทะเล Oh แล้วก็ yeah. เป็นไว้เป็นความรู้สึกที่เราชอบอะตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำอะไรแบบนี้อีกโดยที่แบบมีมวลอย่างนี้ทั้งเรื่อง I didn't realize he's the one that worked on that. เขียนพล็อตขึ้นมาแล้วก็ไปเสนอทางพี่ออฟที่ GMMTV แล้วก็ ฟีลลิ่งแบบละครหน่อยมีความโรแมนติกคอมเมดี้เล็กๆเซ็กซี่หน่อยๆอะไรอย่างนี้ I do like a lot of JoJo's series that I know that he's done. You know what I mean? พี่โจก็รู้สึกว่า It's interesting. มีความสุขครับรู้สึกว่าทำงานกับพี่โจแล้วก็รู้สึกเล่นไหลโฟล์ดีๆกับเพื่อนๆนักแสดงทุกคนด้วยครับ Wow, everybody's so tall unless he's just tiny. ครั้งแรกเป็นไงบ้าง เคยได้ยินชื่อเสียงพี่โจมานานแล้วนะคะเพราะว่าเขาก็ทำ Only Friends โดยที่ประสบความสำเร็จมากๆก็ดีใจส่วนตัวมินเองพอได้รับเรื่องนี้ก็ได้ทำกับพี่โจเราอยากก็เลยรับเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าพี่โจเป็นผู้กำกับที่อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าเป็นคนที่ชัดเจนมากว่าต้องการภาพแบบไหนหรือต้องการที่นี้มูดออกมา I do like those types of directors, you know, that they know what they want and when you do it right, like it's great. แล้วก็เป็นผู้กำกับที่ใจ And he can tell you exactly what he needs you to do, right? Those are really good. อะไรนี้ก็ยังขำออกวอได้คือก็แบบโอ้พี่โจไม่โกรธอะไรอย่างเงี้ย That's awesome. เฮ้ยคุณเอาเดี๋ยว Just like อย่าแค่นี้ไว้ก่อนมานี้นะ grab him. โอเคไหม Just like that. มันตลกมากแล้วก็รู้สึกว่าเราทำงานด้วยเราแบบเราแฮปปี้อะครับเวลา Yeah. ไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยตรงไหน Just ask him. Yeah. Just ask him straight away. ไม่ประเด็นนั้นมันเคลียร์ได้เสมอ Those are the directors you need and want, right? The ones that are just like they'll tell you, they'll be like straight away. You just know that you can ask them. กูขาดอย่างหนึ่ง You know, หรอ whatever it is. อันแน่ คือด้วยความที่พี่โจ้กำกับผมต้องบอกได้เลยว่าภาพซีรีส์นี้คือสวย Oh yeah, he was in Only Friends. Mond was in Only Friends as well, so he's already worked with him too. โลเคชั่นอย่างดีเลย That's so funny. กูยังว่า Yeah, I'm sure like he will choose like every single kind of like camera angle, every single like scene that they need. Like he'll choose exactly the right place where his mind is saying that this should happen, right? That's so freaking cool. Like honestly. And everybody else who works on the series as well. It's so freaking cool. ไปตลอดเลยก็ได้ มันเป็นใครวะ ถึงได้เปลี่ยนมึงได้ขนาดนี้เนี่ย So that's his friend from probably, you know, where he lived before with his mum. I'm assuming he's probably come to see him or something. แล้วเวลาอยู่
เวลาตัวละครมาเจอกันหรือมาอยู่ด้วยกันมันก็จะมีมวลบางอย่างที่เชื่อว่าคน Not the feet ดูแล้วมีความสุข I can't look at the feet, y'all. ที่บอกมีหลาย I look like the มีหลาย feet. อารมณ์มาก เรื่องนี้มัน Y'all, the feet are still there. แล้ว The feet were. ตั้งแต่ตอนที่เรา That's so weird. พอแล้วเรา I'm serious. เรารู้สึก I ว่า don't like feet, ทำ y'all. ไมเรื่องนี้มันอบอุ่นจังมันแบบมันอบอุ่นไปด้วยแบบความรักความดูแลเอาใจใส่ของทุกคนแบบความช่วยเหลือกันของทุกคนเวลาที่แบบเจอปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าอิ่มใจแล้วกัน ทุกคนก็น่าจะได้รับความอิ่มอกอิ่มใจนี้กลับไปแน่นอนครับ ๆ อยากให้ซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นการ เติมน้องเมอร์ พลัง เติมน้องเมอร์ เติมน้องเมอร์เติมพลังให้กับทุกคน Summer ให้ทุกคน Summer มี charger. กำลังใจนะ I mean, it's not even summer anymore, is it? It's literally คน like ตามได้แน่นอน it's in September when this comes out. มันเหมื So อนเป็นซีรีส์ที่ถอดสมองดูจริง ๆ แบบว่ามันไม่มีเรื่องลึกลับซับซ้อนอะไรให้ yeah, you don't have to do any like อะไร mystery มากมาย things แต่เป็นความรัก to think about. แต่ละเจนแต่ละวัย It's gonna be so แต่ละ interesting. ความรักก็ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างความรักของเรา จะเป็นแนวแบบ The cute, the couple shots are so cute. เป็นได้หรือเปล่า ส่วนคู่ลาวาวินนี่ก็จะเป็นแบบแนวแบบได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจนสนิทสนมกันจนรักกัน It's gonna be interesting to see like how it ends for real. จะเป็นแนวแบบพ่อแง่แม่งอนคนนึงวิ่งตามคนนึงวิ่งหนีอะไรอย่างเงี้ยครับใช่คือ Cat and mouse, รวมๆ yeah. หลายๆอย่างในเรื่องนี้มันเป็นความรัก Yeah, it's gonna be like หลายๆแบบ everybody's different, right, in the way they love. Like it's enemies to lovers for kind of both of these two, เอาจริง right? ก็ Like Winnie's Tang and you know Neo and Min. It's like enemies to lovers for แล้วก็ both. ยังมีนักแสดงเสริมอีก Whereas the other ones are already a couple. แล้วก็เป็นการไปถ่ายทำที่ทะเล น่าจะเยอะที่สุดของค่ายนี้แล้วนะครับที่แบบเป็นวายของ Yeah, it definitely seems like it. ทุกคนก็จะได้เห็นเขาเรียกว่าการใช้ชีวิตของชาวเกาะชาวเล Like this one and My Magic Prophecy both have the most like ที่เป็นแบบ kind of ความรัก beachy ของ village kind of ความ scenes, ต่างกัน right? หรือว่าความรักที่แบบต้องหลบ But I ซ่ feel อน like this หรือ one ความ will รัก have the most สนุก probably สนาน because เฮฮา they seem to be there the ก็น่าสนใจ most. มากครับ เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ภาพสวย Even มาก more ๆ than สวยมาก like จริงๆครับก็อยากฝากทุกคนติดตาม the other รู้สึกว่าถ้าทุกคนมาเปิดดูซีรีส์เรื่องนี้นะครับรู้สึกว่าไม่เสียเวลาเปล่าแน่นอน Yo, I just hope that this series is gonna be like popular so that they can have another show, you know, later on. Because that's the way that GMMTV are doing it now, right? You have to have a popular show so that you get a new show. Because otherwise they won't put anything into your thing. But then again, they do have a character, Samurai, right? I don't know how you say the name of it, but like they already have like their own character. So they're an official couple, so they should get another show เป็นเค after มี this. ที่แปลกแต่ลงตัว มินเองก็คิดว่ามันแปลกแต่พอมาเล่นแล้วพอ Surely เฮ้ยเราไม่ลงตัวจัง You'd hope so เลย anyway ค่ะก็เป็นซีรีส์ที่น่าติดตามมากๆเรื่องหนึ่งแล้วก็ดีใจกับพ่วงกับทีมงานทุกๆคนแล้วก็นักแสดงทุกๆคนด้วยค่ะ Yes, I'm just so excited to see everybody in this, but definitely it's going to be so interesting to see Neo and Mint ก็ together ฝาก for ตัว sure. ละครลาวาด้วยนะครับผมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมชอบตัวละครนี้มากๆแล้วตัวละครมีความใกล้เคียงกับผมแล้วก็ผมรู้สึกว่า Yeah, it's interesting. Him and Neo definitely have like roles that match them so เป็น well. ผลงานที่ดีที่สุดแล้วก็ให้ It seems, ทุกคน especially ประทับใจ probably ให้มันเป็น Neo, ผลงาน right? ที่อยู่ในใจของทุกคนครับผมนักแสดงทุกคนเต็มที่มากๆก็อยากให้ทุกคนรอติดตามครับ ฝากตัวละครนะครับเจ้าชายดาวินหรือว่าเวฟด้วยนะครับผมแล้วก็มาลุ้นความสัมพันธ์นะครับผมระหว่างดาวินเนี่ยกับ Yeah ลาวาว่าสุดท้ายแล้วจะลงเอยยังไง I do like that they didn't show too many scenes that were like ผม new. ก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่อง That Summer ผมเจอ They just showed kind of like นะครับผม behind the ยังไง scenes ก็ of ฝากตัว some ละครนับเพลงด้วยนะ things. ครับก็เป็นตัวละครที่ผมตั้งใจ represent ให้ทุกคนเห็น Yeah จริงๆว่าตัวละครตัวนี้เป็นยังไง It's gonna be awesome to see him, honestly. มากๆก็ฝากเอาใจช่วย Not way more mature than how I am. ฝากทุกคนติด So ตามผล funny. งานของผมแล้วก็ Honestly, I feel like เรื่องเนี้ยเป็นเรื่อง Mond แรก will be perfect for that role. รับบทบาทที่เรียกว่าท้าทาย He เนาะ seems like he would be mature, you know, like a good role for เด็กผู้ชายวัย mature. 24-25เนี่ยต้องมาเล่นเป็นหมอวัย Oh wait, so he's my ใน age. แง่ของเส้นเรื่อง 24, ราวชีวิตของอาวุธ 25. เนี่ยก็ฝากทุกคนติดตาม He's like my ผม age. ก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง That Summer Because I'm 25, so ด้วยนะครับ ก็ขอเป็น Interesting กำลังใจให้ตั้มและกระแตละกัน ไปเชียร์ตั้มหน่อยว่าตั้มเนี่ยจีบกระแตให้ติดด้วยนะครับ ก็ฝาก Yeah กระแตค่ะ I mean, they're definitely gonna end up being นะคะที่ a couple, มินเล่น right? แบบเต็มเรื่องในค่าย I wonder what her other role is. อยากให้ทุกคนติดตามตัวละครนี้นะคะ เพราะว่ามินเชื่อว่าทุกคนที่ได้ดูตัวละครเนี้ยค่ะจะตกหลุม So รัก she ตัวละคร ships นี้ those แล้วก็ two though, even though เอาชีวิตตาม obviously they're already a couple. บอกไม่ได้ So ว่าจบแล้ว the fact that they're already a couple and she still ships them is so cute though. She's like already knowing essentially that they're a couple when then มือเอาใจลงไป I don't know. That's so funny. ยากเว้ย เราไม่ตัดไม่ได้วันนั้น
มึงคิดว่าเป็นไปได้ Yeah, so he's มึงคนธรรมดา he was crying in the bed. I wonder if that's when he already knew that he's the prince, right? I don't know. ออกอากาศทุกวันศุกร์นะครับเวลา 20:30 นทางช่องวัน 31 นะครับแล้วมาติดเกาะไว้ด้วยกันนะครับทุกคนครับแล้วเจอกันครับ 8:30. I don't know what that means for me. Like, what time will it be for me? ความทรงจำช่วง Friday. นั่นเอง It's Friday, right? I think. I don't know. อะไรที่เกิดขึ้นที่นี่มึงก็ทิ้งไว้ที่นี่แหละ I think it's Fridays that it comes out. เวฟอ่ะเขาไม่มีอะไรต้องเสียเขาไม่มีอดีตให้จำทั้งชีวิตอ่ะเขาก็มีแค่คุณ Oh wait, I think I missed that in the original like trailer, right? He was talking about himself, like he was talking about Wave. His whole life is only you. That's what he said. I thought he was talking about somebody else. Like I don't know who I thought he was talking about, but I thought he was talking about someone else for some reason. Like maybe the uncle I was thinking about, but that wouldn't make any sense because obviously he has a boyfriend. So obviously it couldn't have been. Oh, it's the 19th of September. Okay. But yeah, that makes so much sense. Like that makes so much more sense of what he actually said, which was, you know, essentially like Wave's whole life is you. You know, because he is the one that like kind of, even though he obviously remembers his memories, you know, all that stuff, he doesn't actually maybe want to be a prince. I don't know. Like obviously the reason why he leaves in the first place is to get some like you know, I don't know how to explain it, but he wants to like leave that kind of life behind him for just a bit so that he can like escape before he becomes like the real prince, right? Or is he a prince and he's gonna become king, right? I don't know, I forgot, but like yeah, he definitely does that so that he can like have more of a chance before he has to become like the full-on royalty, right? Which is so interesting. Like obviously like some people don't want to be full-on royalty, right? Some people just don't want to even deal with that, but yeah, it's so interesting. Like I just know that I would not want to be the firstborn, you know, of a place. Like I would want to be like the second or third or something, because I just know like the way that ours goes anyway, like in England, the way that our like princess thing goes, whoever's the oldest of the children, right, they're the ones that would like take over the next. So I think right now it's obviously the prince, well he's king now, obviously King Charles, and then we have who would be the next one? It's William, right? Prince William. I think he would be the next one because obviously the other guy is younger than him. So William would be the next, you know, when the king dies, when Charles dies. But if he dies, obviously if William dies before Charles, then it would go to his child, which is, I don't even know who his child is. Yo, I'm really bad at the royal family for real, even though I live like in England. Like I'm terrible at the royal family. I don't even know who's the oldest. Is it George? I don't know. But obviously they're all children, I think. So, you know, they haven't had children yet. So if they all die, like, you know, before they should, then I would assume that obviously they would end up, I don't even know what would happen actually. I assume they go to like the next child or something. I don't know. I don't know who they go to next actually. Would they go to the next child as in, because they obviously go down the line, they don't go to like the second brother or the second child or whatever. So I don't know what they would do actually. I don't think I've ever had to think about it because it's always been the queen, you know what I mean? It was always the queen, like since I've been born, you know, the queen was always there. So it's actually really weird that the king is, you know, it's the king now and it's not the queen. Because even when you sing the song, like we have like the song, you know, you have to say king now and not queen. So it's just really weird. Like it's just really weird. But yeah, I don't know. I think yeah, I would not want to be the one in the line though, you know, for it. I would have to be like, I don't know, y'all. I just won't be able to do it. I'm telling you, like I would just be in hell for real. Like if the only thing I had to do as well was just like have a child, you know, so that I could make sure, like I need to find somebody so that I can have a child, you know, so that I can, you know, have an heir essentially if I die. That'd be insane, you know what I mean? Like I would
I would go insane because I don't want I don't want to have a child like myself, to be honest. I mean, I don't even know if I want a child, to be honest. Like, I might just have a cat or a dog or something. I don't know. I guess we'll see. You know, it always like matters who you're with, I guess, because obviously right now I don't have anybody, so I don't have anyone to I don't have to think about anything like that right now. But I am at the age where, you know, I would probably have to, you know, do something at some point. You know, I'd have to, you know, I don't know what the age is where you can, where it becomes like increasingly harder to have a child, but obviously, like, you know, whoever I am with, you know, if I ended up with a girl or something, they could be the one that have the child. I don't even know. Like, I don't need to be the one that has the child if I'm with a girl, right? Somebody, that other girl can be the one that has the child. Like, I don't know who I'm going to end up with. It could be a guy, it could be a girl, it could be whatever, you know, I don't know. So it'll just be interesting to figure out, you know, to find out, because I mean, I've never dated before, so I don't know who I like, you know what I mean? I don't know what I like, I don't know what anything, you know, I know nothing. So yeah, it's very interesting, you know, when you think about things like this. I mean, I don't really know if you can, because I don't really count, like, you know, when I'm a child and I have like mini date things, you know, like when you're a child and you have just like somebody that you like and they like you, and it's just like, I mean, obviously that is kind of like you're going out, but you know, you're like 6 or something. Like, do you count that? Do you really count that? Because if so, then I was with somebody, but that was like, I mean, I just don't count it, you know what I mean? I just don't think it is a real relationship, you know what I mean? Like, obviously it's a child relationship, like I can count it as, I guess, my child relationship, but I wouldn't say it's my first relationship, because I just don't think it's a serious relationship, you know what I mean? Like, I don't even remember anything about it, like, literally in my mind, I just remember what he looks like, but as a child, right? I don't remember him grown up, because we never met after that, you know what I mean? So it's just really interesting. Like, he was just in my class, and we just liked each other because of, like, you know, we were in the same class, and we were just, I don't know, we were children for real. Like, I mean, I don't know, I just don't think any of those types of things matter to me, you know. When I don't even think we ever told our parents or anything, so I think we were just literally together in school, and that was it. So I'm pretty sure, like I can't count that, can you? Like, if you never even met outside of school, really? I don't know, I just won't count that, you know? Like, I remember seeing I went to Rainbows and things like that, and it's like brownies, I don't know what else you call it, like beavers, no, I think that's a boys one, but anyway, like the kind of like scout type of thing, but like not really. But it was like, I had like a book that you kind of wrote in when you, I don't really know why they give you it, but I remember he wrote he wrote stuff in it for me. I forgot what it all was now, but like I went back into, you know, when you go back into like the books that you used to have and stuff, and then look at the artwork you used to have or whatever. And like, I've got a book that he wrote in it, and I've still got it, you know, because it's all my stuff, you know, I'm not gonna get rid of it. But like, it was so interesting to look at it, because first of all, it was so much smaller than I remember, because obviously you were a child back then, you don't realize how actually small it is, but in your hands it's massive. It's tiny though. And you know, he just wrote messages in there, and I think one of them was like, I like you, or I love you, or something. And obviously that's a child's thing, like obviously he didn't actually love me, like I didn't actually love him, we were just children. But like, it was just so cute, like it was so cute looking back at it, and like looking at the stuff that he wrote and stuff like that. It was just so funny, because we obviously meant it back then, but it was like, we were children, so it doesn't count. Like, I'm telling you, like things like that I don't really count. Like, it's all right if you do, you know what I mean? Like, I don't count it in myself, because we were just like, and I also did meet him, I think like maybe 4-5 years ago. It can't be that, can it? Anyway, it probably was about 8 years ago at this point. I don't even know, actually. I think maybe I was still at school, so it probably was that long ago.
But it was when I went swimming with my dad, essentially again, and my brother, and you know, we never did that in so long, so it must have been ages ago. But I think he was learning how to swim, you know, and I saw him, I was like, oh my god, I know who that is. Wait, who is that? In my mind, I was like, oh, is that him? And he looked basically the same. But I think I changed quite a bit from, you know, when I was a child. So I don't think he recognized me. I think he looked at me once. And then I, you know, kind of moved away. But he was like, you know, learning how to swim and stuff. So it was very interesting seeing him again, because it was very weird at the same time, because it's like when like I absolutely hate seeing any of the people that I knew at school, but it's even weirder seeing people that you were at school with when you were literally a child. Like, because I moved schools after, I don't even know, like year 4. I moved schools, so I was literally a child. Like, I would have been like 10 or something, I don't even know. I literally have no idea how old I would have been, maybe 8, 10, I don't know. But either way, I was so freaking young. Like, I was a child, like I was young. So I remember, it's honestly crazy that I actually remember my old school, you know, my old school, because it's been like, it was so many years, you know, ago. And there's still so many things I remember about that place, and I don't even remember what the actual school looked like sometimes. You know, like I remember when I look at pictures of when I was at school and stuff, I'm like, where even is that sometimes? And then there's just random things that I remember, like when they built like another part of a school, essentially. So they built like a route, they built like this whole thing next to the school, essentially. It was like kind of on the field, so they had to like, you know, build onto the field. But it was like so interesting, because it was just like, it was literally a like a box, like a cuboid essentially, and it just had like it was kind of like cut down the middle, but not really, but it had just 2 classrooms. So it was just like one classroom, you had one door, and then one classroom had another door, and you just went in. And I think that was one of my last classes when I was in that classroom, and it was so funny. Like, I think everybody just talked about like what they loved about me being in their class and stuff. I think that was like the last thing that we ever did as a unit, because obviously I was leaving. I think I left at the end of the year, so you know, the next year I would have been at the new school that I went to until like I finished 6th form and stuff. So I spent the rest of my school life in that new school, right? So, but it was so interesting, like the fact that I remember that school. I do actually wonder what would have happened if I stayed at that school and just like spent the rest of my time there, because like so many other people, like I only remember one person. Like I remember pretty much everybody that was in my year, you know what I mean? And I do remember some of the people that were in my brother's year as well, which was 2 years younger than me. But like, because we have like pictures, we have like class pictures, so I still remember what they all look like and stuff like that because of that. But I remember that one time I was having a fight with my best friend, and I completely cut out, like I didn't cut it out, like I wrote all over her face on the class picture that I had. So I can never get that back, you know what I mean? Because I literally just rubbed it, like I like, it wasn't even pencil lines anymore, or like pen lines anymore. It was just literally like scraping at it. So her whole face is just gone, and I'll never get that back, girl. I don't even know what happened. Like I can't even remember actually doing it, and I can't actually remember why we fell out for that time or whatever. But I just remember that I coloured her whole face out. So I just remember, that's the only thing I remember. So it's just so funny. Oh my god. Like, I've seen her before as well. Like, I've seen her recently, because I got all my earrings that I have, I got at her like parents' tattoo and piercing place. So we get like, when I got my first ones, we got like discounts, because obviously my mum and her were friends. Like, my mum and her mum were friends, I mean, not her. But you know, it was so freaking interesting. I don't know why I'm talking about all this, but anyway, no, it's just really fun to like reminisce, I guess. But yeah, I back to the whole thing that I was talking about. Back to the whole thing I was talking about though. Yeah, I don't really count like children
love as, for me anyway, like other people can count it, you know, I don't mind, but like I don't count it as my first relationship. I like, at least not serious relationship, right? If you can count it as a relationship but not like a serious one. Like I wouldn't count it as like we were boyfriend girlfriend, like for real. Like I don't know, but that's just my thing. You can all think what you want, but like, yeah, I had a great time in my school though. Both of the schools that I went to were pretty good. Like I definitely remember liking my first school more at the time, because obviously I was a child and I just loved being there, because it was such a small school. Like we really didn't have that many people, and then when I went to the school I ended up at, there were so many people there, and it was honestly overwhelming and scary at first, because even the assemblies were just like massive. Like they were even bigger than, like, because we just sat on the floor essentially in our assemblies, and they had like all chairs and stuff and everything, because I went to a private school, you know. I went to a public school at first, and then I went to a private school. So, you know, there were so many more people at the private school, which is kind of crazy, but it's because where I lived at first was kind of like a countryside, I guess you could say. Not really, because there were more, but like the place where we were just like kind of opposite a cricket place, you know, and everywhere else was just fields, and, you know, kind of close to it was a little village, but I lived like in kind of the opposite village, I guess you could say. I don't really know. But there was like barely anything there. Like there was a lot to do, but it was also like barely anything in reality, you know? I don't know how to explain it well, but very interesting. So that's where I lived first though, but yeah, I don't know. Anyway, I can't wait to watch this. I love Winnie's Tang, I love Mond and Rue together, and I love seeing Neo and Mint together finally. It's gonna be fun to see what they're going to be like as a couple, for real. I'm going to have so much fun watching the show. I can't lie. I think it's next week, right? I think it comes out next week. So that's going to be fun. Stay tuned. I will be watching. That was a lot of like nonsense. Can't be kidding.